Pemerintah ring Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Kemenristek Dikti pacang nyokong brand nasional ring widang riset malarapan antuk ngamargiang National Expo for Science and Technology NEST warsa 2019. Parindikan punika kabaosang olih Direktur Jenderal Penguatan Riset dan Pengembangan Kemenristek Dikti, Muhammad Dimyati, ring kantor Kemenristek Dikti, Jakarta. Dimyati maosang, ring pamargin NEST kaaptiang prasida nincapang budaya riset ring Indonesia. Dimyati taler nyobiahang pamargin NEST pacang nyuguhang pameran asil riset miwah panglimbakan hasil karya terbaik anak bangsa salami limang warsane puniki. Manut Dimyati, malarapan pamargin inucap, kaaptiang krama miwah samian stakeholder prasida uning indik tetilikan saking anak bangsa sane kajantenang prasida medalang produk inovatif. Dimyati maosang, manutin Undang-Undang Nomor 13 warsa 2016 sane ngeninin indik paten, pinaka cihna sokongan pemerintah majeng penilik, rumasuk ring perlindungan ekonomis, sosial budaya, miwah perlindungan ilmiah. Kita punya Undang-Undang 13 2016 yang itu sangat memberikan keberpihakan pada para peneliti, utamanya peneliti Indonesia, termasuk peneliti perguruan tinggi. Dia tidak hanya mendapatkan perlindungan ekonomis, tetapi dari sosial budaya dan pelindungan ilmiah. Pelindungan ekonomisnya apa? Dia dengan paten yang digunakan oleh industri berhak mendapatkan royalti. Pengaturan royaltinya pun juga sudah ada di Peraturan Menteri Keuangan nomor 72 2015. Kemudian perlindungan sosial ekonomi itu tidak boleh paten itu dibuka begitu saja serta-merta, dan itu juga dilindungi dengan PP dari turunan Undang-Undang Paten itu. Sehingga dengan didaftarkan sebagai paten, peneliti akan merasa nyaman karena produknya terlindungi, dan nanti pada saat dimanfaatkan oleh industri, dia akan mendapatkan nilai ekonomis dari paten. Pamargin NEST jagi kalaksanayang ring tanggal 12 kantos 24 September 2019 ring Jakarta Convention Center, JCC, Senayan, Jakarta. Ring pamargin punika, taler kasukserahang penghargaan majeng para penilik riset terbaik ring Indonesia. Makudang lembaga sakadi LIPI, Batan, BSN, IPB taler nyarengin pamargin punika. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguning.